Ditaba sena tsa hora ya borobong di fella mona tse latelang tsena ke tsa hora ya 11 re kena kerekeng Makgulong A Matala. Botle ba hao ke botle ba ka. Botle ba ka ke botle ba hao. Lesedi FM o dutse le thuso motaung. Botle ba hao ke botle ba ka. Botle ba hao mommamedi ye motle wa lenaneo la Makgulong A Matala. Ke botle ba hao. Me botle bona ba hao ke bona botle ba ka. Khotso mommamedi ye motle. Mommamedi ya ratwang ke lehodimo. Ke lebohile hle ngwana le thoba. Lenaneo leo kenang ho lona hona jwale ke la Makgulong A Matala. Lenaneo le leholo haholo. Ha o nka ditshebeletso tsena o di kopanya kaofela. Ha o lenaneo le leholo jwalo ka lenaneo lena Sontaha. Ke nnete Lesedi FM ke molelwa. Metsotso ke tsheletseng le sekoto ka mora hora ya borobonga. Khotso. Botle ba hao ke botle ba ka. Botle ba ka ke botle ba hao. Ha re ka ithuta bophelong ho sheba tse ntle ho motho. Ha re ka ithuta bophelong o sheba tse ntle. Ra khawana le tse mpe. Ha re ka ithuta ho bua ka tse ntle le ho rata tse ntle. Ra hloya tsena tse mpe. Ho hole moo re ka yang teng. Botle ba hao ke botle ba ka. Botle ba ka ke botle ba hao. Ha re ka ithuta ho rata tse ntle. Le hona lapeng mono jwalo ka le qabane le sa buisane hona jwale. Ha o ka sheba tse ntle tseo mofumadi wa o etsetsang tsona, le yena sheba tse ntle tseo mo etsetsang tsona. Jwale bothata bo re bang le bona, tse mpe ke tsona tse kgonang ho dula. Tse mpe ke tsona tse bewang tafoleng. Tse mpe ke tsona tseo ho qoqwang ka tsona. Khotso ngwaneso. Dumela hle ngwaneso moreneng. O mametse Lesedi FM. Ke rata ho kopa wena motswalle wa ka ya leng ka koloing hona jwale. Ke kopa ntho e le nngwe fela. Hlompha melao ya tsela. Kganna hantle. Kganna hantle. O hlomphe melao ya tsela. Ha o ka etsa jwalo fela, tla bo entse mosebetsi o moholo. Hobane o tla khona ho pholosa ba bang ba leng haufi le wena. Ho wena ya hlokahalletsweng phephi, Modimo no wa dimile mme o boetse o latile. Ho lesea le fihlileng, ngwanenwa ha holele tlung ya thapelo. Wena ya kulelwang, bojwalo bophelo, bophelo ke ntwa. Ya bophelo ke ntwa. Ha ke kopane le momamedi ya bolokang ka jeno. Tsamaya o ilo mmoloka, molokolle
e ne ile nako molokolle ngwana mme e ne ile nako ha phomole ka khotso ha ke fitise matshediso aka le lapeng la he ikileng ya ibatona kholo mme Beatrice Mashofa ere ke kene le lapeng la hae ke re lona ba leloko la ha Mashofa modimo no wa dimile mme o boetse o latile p ho tlaloka ho bohloko o hlokahallwa ke mme ho bohloko haholo o hlokahallwa ke mme ha ke re ha ho bohloko ho hlokahallwa ke ntate jo ho hlokahallwa ke mme ai mau boloka makunutu wa hao mau patale bobe bohle ba hao ha o fihla o mau o mo fa mathata hao ke rata ha re ngwanaka ho tla loka hle ho tla loka e mo mme o tla re a ko kene ka phapusing ya hao o rapele kena phapusing ya hao ngwanaka o rapele ngwana mme ha ona ntho e monate bophelong ba motho or ha o tsoa o seng a ko ithute ho tsoa o le positive a ko ithute ho tsoa o le positive hore tsatsi le ha o le tsebe ho jara botle bona bo re buang ka bona ithute o seng ha o tsoa o le positive ha go khawane le o tsoa o le negative o tsoa o seng o tsoa o le negative o ntshwarele ka o sebedisa puo ena ya baditjhaba ho le Sedi FM empa ke batla hore molaetsa ona go tlise ka potlako wena a ko tsoe o seng e re ha o tsoa o seng o tsoe o le positive tloela o tsoa o le negative tloela ho tsoa ka dikokotwane hle tloela ho tsoa ka dikokotwane tlohela ho tsoa o seng hona o tsoe ka dikokotwane o tsoe ka ntho tse fitileng tse kekeng tsa o tswela molemo tse kekeng tsa o thusa tse kekeng tsa o aha tse kekeng tsa o phahamisa
tse kekeng tsa o fa phunyeletso tloela o tsoa ka dikokotwane. E le shome le metso e tsheletseng metsotso ona jwale ka mora hora ya borobong. Tlohela o tsoa ka dikokotwane, tsoa ka ntho tse ntjha tse o phahamisang, tsoa ka ntho tse ntjha tse o fang phunyeletso. Tlohela o tsoa ka dikokotwane, tlohela o tsoa ka ntho tse etsang hore o theole meokgo o lle. Tlohela o tsoa ka tsona, di tlohele. Ke a leboha, ke a leboha. Re tseba o tsamaya le wena o seng ona ka lenaneo la Makgulong A Matala. Ha o ntho e monate bophelong ba motho ka hore o tsoe ka botle, mme botle bona ba hao e be botle ba enwa ya leng pela hao, le botle ba hae e be botle ba hao. O bue jwalo ka ngwana enwa ha bua le nna a re Listen FM, botle ba hao ke botle ba ka, botle ba ka ke botle ba hao. ke a leboha ngwanaka. Ka jeno le nnanao la Makgulong A Matala le tla o tshwara mona le o tshware mane, o tshware Bebele ya hao, o tshware Bebele ya hao. Mommamedi ho na le tabanyana e nngwe eo ke batlang ho bua ka yona. Ha nako le metsotso e 23 ka morao hora ya borobong. Ke ile ka bala buka ya moruti Hagi. Ho na le mo teng a neng a bua ka Majapane, mo a buang ka Majapane. Ha se kgetlo la pele ke bala dibuka mo buang ka tjhaba sena sa Majapane. Majapane a hodisa le bana ka maele. Ha ba tshabe ho hodisa bana ba bona ka maele. Ha ba tshabe ho hodisa bana ba bona le ka ditshomo. Ba rata ho qoqela bana ba bona ditshomo. Mme ditshomong tsena ho na le seo bana ba ithutang sona. Ho na le maele a matla a sebediswang ke Majapane baneng ba bona. Maele ho thwe bana bana ba fuwa maele ana ho tloha lemong tse 3. Maele a re ha ho bofutsana bo ka hlolang ho sebetsa ka manontlhontlo le bohlale. Ha ho bofutsana bo ka hlolang, bo ka fekisang ho sebetsa ka manontlhontlo le ho sebetsa ka thata. Ba re bofutsana bo keke ba hlola ho sebetsa ka thata le ka manontlhontlo. Ba tjho jwalo. Ke maele a Majapane. Ba re bofutsana bo ya ithetsa
ho motho ya sebetsang ka boqhetseke, manontlhontlo, bohlale ebile a sebetsa ka thata. Ba ruta bana ho tloha lemong tse 3. Ba re ho bana ba bona, bofutsana bokeke ba ema ka pela motho ya sebetsang ka thata, ka boqhetseke, manontlhontlo. Ba re le kgale bofutsana bo tshaba motho ya jwalo. Ba ruta bana ba bona, ba ruta bana ba bona ba hola ba se ba tseba hore bofutsana bokeke le kgale. Ba re bofutsana bokeke ba hlola manontlhontlo, boqhetseke, ho sebetsa ka thata. Ba re bofutsana bo tshabana le motho ya sebetsang ka thata. Ba ruta bana ba Majapane ke maele eo bana ba Majapane ba holang ka ona. Bana ba teng ha ba hole ka hore ha araba ha ke sa fumane mosebetsi ke tlo utswetsa batho, ke tlo tsuba dithethefatsi, ke tlo emela batho strateng ke bankele tseo e leng tsa bona. Ho hang ha ba hole jwalo bana ba Majapane. Ba re la o ka ba botsa potso e thata jwang ya bophelo, ba re la o ka kopana le ngwana, ke ena buka ke ne ke bana, wa botsa ntho ya pele a tla o jwetsa yona, o re ho sebetsa ka thata le manontlhontlo le boqhetseke hlola bofutsana. Ba re ha a qetile o bontshe matsoho. Amen, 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 amen. Metsotso e 29 hona jwale o leba horeng ya leshome. Mme ka jeno lenanong la Makgulong A Matala ke itse wena hona le ntho tseo ke tlamehang hore jwang kapa jwang hore ke tle ko fe tsona. Ke tlameile ka jeno le ntate moruti Maine, empa moya wa ka o ile wa re a ko bua hanyane ka tjhaba sena sa Majapane, ka tsela eo ba hodisang bana ba bona ka teng. Ba ba hodisa ka lentswe le leholo hore bofutsana bokeke ba hlola matsoho, bokeke ba hlola motho ya sebetsang ka manontlhontlo, ya sebetsang ka matla, ka thata. Ba ba ruta ntho eo ke maele ya bona. Motho e motle ke batla o shebe Japan hore e kaenyana. Japan shebe hona jwale ha o tsoa o seng, ha o ya mosebetsing o palama koloi tsa bona, o palama makoloi a bona. Makoloi a bona a tletse lefatshe lena kaofela, makoloi a etswang ke bona a tletse lefatshe lena kaofela. O hona jwalo ka ke o fa lenaneo la Makgulong A Matala, o mametse o ya mosebetsing ka hara tekesi ya matsoho a Majapane.
Hona jwale koloi e ntseng e pota ka hara motse e re pipipi papapu popopu tu papapu palama pipipi e re 4444 ke ya matsoho a Majapane. Hona mono bana le lentswe le ba le sebedisang. Ke tlo fa lona hona jwale ke kopa ho bapalla sefela sena mme a ke qeta ho fa sefela sena ke tsebe hore jwale ke tle ke fumane ntate moruti maine hobane ka jeno le nnaneo lena re tla le tshwara ka tsela e nngwe ho na le mantswe e ba a sebedisang Majapane. Ke tlo fa lona lentswe lo ke kopa o le ngole tsa mo batla pene o tlo le ngola. Ka jeno koloi tsa bona di tletse lefatshe lena kaofela, strata le strata, ntlo le ntlo, dijareteng tsa batho, tsa mo sheba dikaratšheng, tsa mo sheba direnkeng, ho tletse koloi tsa bona. Thuto ya bona e matla hampe. Bofutsana, bokeke, ba hlola, ho sebetsa ka thata, boqhetseke, le bonontlhontlo. Le khale o ke moyeti ba rutwa jwalo bana ba rutwa jwalo re bofutsana bo tshaba motho ya sebetsang ka thata bofutsana bo ya baleha ba tsholo ba rutwa jwalo ha ba ntse ba hola jwale pina yena e re mona ke mmusong wa dira magotla a dira rora ha o tswela pele a mpha maele a sebediswang hona le motho e mong a re ke hlole ha o tswela pele ka baka la motho e mong ha ke kgone nna o hatela pele ka hey ngwaneso ye ke lefatsheng mona ha ona motho a itseng ho tla ba bonolo ha ona motho le ngaka e neng e pepisa mme le mooki ya neng a pepisa mme ha ka re mme ngwaneno wa hao ya fihlang ka jeno o tla phela ha monate lefatsheng le ngaka ya ka ya tjho jwang ha o fihla lefatsheng mona o ile wa lla wa re ba re che bophelo bo teng mona ba re bophelo bo teng kwano Flora maine ke leboa ha o dutse le nna mamela mona mo mamedi pina ena khore intahlela maeleng a maarabu maarabu ana le maele a mang a matla haholo hore bophelong bona o ske wa itshaba tshehollo o ske wa tshaba ho potwa ke dira e re ha ba o seholla loha ka ditshehollo tseno tsa bona loha bophelo ka ditshehollo tseno tsa bona korocha o tshwane le mme ya lohang dijeretsi ditshehollo tseno ke tsona tse o phamisang ke tsona tse o hodisang ba tjho jwalo ba re loha ka ditshehollo ha o loa ntho tsa mauntso o ikopanya o bo iqete loha bophelo ka tsona ditshehollo tseo tsa bona ditshehollo haibe naliti yeo o lohang bophelo ka yona oh Jesus ke bua le mang bathong o senga letsatsi lena ke mang motho ke buang le yena o seng hona ke mang ya tshwereng naliti ore a lohe ka ditshehollo tseo a di fumanang ba ka o criticize jwang kapa jwang ho lokile loha bophelo ka tsona ditshehollo tseo tsa bona sho Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. loa maarapo a ruta batho ntho loa bona ba tswetse pele jwang
Yamane ho naheng tsa bona o tlo o bone. Ba loa ka tsona ditsheollo tsena tsa dinaha tse ding. Ba loe ho be hotle moo ba phelang teng. Ho hlweke moo ba phelang teng. Ha ba phele hodima ditsheollo ai. Ha ba phele hodima ntho hore mang o nkentse tjena ke tlo etsa tjena, mang ke wa mang ke tlo mo etsa tjena, mang ke nyeo ke tlo mo. Ha ba phele ntho eno. Loha ka ditsheollo tseo. La o le moetapele loha ka ditsheollo o etsetse batho ba bang bophelo bo betere. Tlohela o phela nthong tse fetileng. Hore nyeo la nketsa tjena manga loha ka ditsheollo. O fe batho bokamoso bo tjhabileng. O fe batho bophelo bo betere. Ha o hloleha o loha ka baka la ditsheollo, sutha. Ke tsebe ho etsaetseng ka jeno. Jwale kore ke dibuka tseo ke di balang. Jwale ke tshwere le maele a Majapane le a Maharabo hore o phahame bophelong ba hao. Mommamedi e motle. Wena le hlonono ke o bona. Le wena Kgatebe Meluso ke kwa le fumana lenana o le kareng lena. Mamela ditshebeletso tsena kaofela. Mamela ditshebeletso tsena, mamela hore na o tla fumana ditaba tse kareng tsena na. O tla di fumana o le Lesedi FM fela hobane Lesedi special. Lesedi FM special. Ntate Thuso ko mametse kale ke le ka mona ka United Kingdom ke Belfast. Ho abata ntate mona mo ke leng teng. Empa ko mametse o amphamisa ke le Belfast mona. O re wo motaung loha. O re hape bofutsana bo ya baleha. Ha bo bona motho ya sebetsang ka thata. Bofutsana mo mamedi yo motla rona batho ba o rileng ra ba sheba. Ba neng ba sebetsa ka ke bo Dr. Molemela. Bo Dr. Molemela o ile a sebetsa a ba le sehlopha se seholo se ne se otla dihlopha se di phaqamisa fatshe se di shapa bohloko ke dikakapa tseo re reng bona ka o sebetsa ka thata le motho ana sena thuto empa sebetsa ka thata bona o ile a fihlela eng ha phomole ka khotso ntate wa ka. Una tseba maele ana a Majapane ka jeno ha o bua le batjha ba rona bua le ba ke tlo etsa botsotsi hona jwale re tsuba di drugs hobane ha re etse letho hona jwale re tsuba nyaope hobane ha re etse letho hona jwale nna ke tla fetwa tsotsi ke tlo nkela ke karabo ya o ifumana ha re ya hodisa bana ka maele a matla ha re ya ba qotela ditshomo. Oh hallelujah. Oh morenaka ebe ke bua le mang ka jeno mo mamedi mohlomong ka jeno kapa matsatsing ana ya hona le mo ke batlang ho ya teng hona jwale moya wa ka o ntsukutla moya kuna o ntsukutla ke itse ho wena hona le koloi e le palamang le hona jwale ka ke bua o ipalame ntata o na le yona mmao o na le yona nkgona o na le yona ntata molao o na le yona koloi ena e matha South Africa ena kaofela le Africa kaofela ya Majapane e re ko bolelle ba sebedisa lentswe le feng Majapane man yes sir hey man hey hona le lentswe le ba le sebedisang o le ngole fatshe ba re ke Kaizen K-A-I-Z-E-N
KZEN, Kaizen. Ba sebedisa lentswe lena Kaizen. Lentswe lena Kaizen le bolela hore mono mo ba ahang tsona koloi tsena tseo di palamang letsatsi le letsatsi. Lentswe lena le bolela re dula re ntšhafatsa ka dinako tsohle. Re ntšhafatsa ka dinako tsohle. Ka dinako tsohle re ya ntšhafatsa. Ka dinako tsohle re ya ntšhafatsa. Ntšhafalo ho rona ke ntho ya letsatsi le letsatsi. Ke ka hoo o bonang hore ha ba fihle mo ba fihlileng teng, America e lantsha koloi tsa ntsa yona tse kgolo di bo Studebaker dula ka thoko e mo momamedi ha ke bua ka yona ha itseba ha o no itseba ngwaneso tse tshabehang tse ka a fihla majapana di beya ka thoko ka jeno ho paka koloi tsa bona. Ka jeno di parking tsa lefatshe ho paka koloi bane ba dutse hodima ditaba tseo kore ba sebetsa ka maele ba sebetsa ka ditshomo ba nka ntho tsa bohlokwa ke re wena mo company eo ba sebedisa lentswe lena Kaizen. Re dula re ntšhafatsa ka matsatsi ohle. Ka dinako tsohle re ya ntšhafatsa rona. Ho sano bona re le tjena, ho sano bona re se re ya ntšhafatsa. Ha ba dule ka dikokotwane. Batswa ba le positive letsatsi le letsatsi. Ha ba dule ka dikokotwane. Motho a dule hore nyeo o nloile, nyeo o ntsamaela ka ditlhare. Ke yena kwana tsamang ka ditlhare se wena man. Ha ba dule ka dikokotwane, ha ba tswe ka dikokotwane. Hallelujah. Ntate moruti maine ke tla ho wena hona jwale lentswe lena ke Kaizen. Ke a leboha ke a bona o le ngotse ngwaneso. Ke a leboha le wena Kenny. Ke a leboha ke a bona o ngotse o tsile hore motaung jwale o robetse ka lefe le hlakore ha ke tsebe ngwana mme hore na ho etsahala eng empa ho na le ntho e etsahalang hona jwale metsotso e 10 pele ho hora ya 10 metsotso pele hora no dule o le jwalo o dula o le jwalo o phela ka dikokotwane ka pelong ya hao o phela le ka dintho tseo e seng tsa hao o phela ka lehloyo o hloya batho ka baka la dintho tseo motho e mong a di buang ho wena. O no phele jwalo wena no phele jwalo o no jare dikokotwane tsa batho ba bang ba tsamaya ditjhaba tse ding di a tsamaya di thea mesebetsi bana ba sebetsa wena no phele ka dikokotwane. Wena phela ka dikokotwane tseo batho ba tlang ba di jeri ba fihle ba di siye ho wena ba o tshwelle tsona o sale le tsona. Wena phela bophelo bo ho lokile ho wena. Mona lenaneo la Makgulong A Matala ngwana mme re o file bophelo ke mosebetsi wa rona le moruti maine le tshebeletso ena e kgolo. Rona re botle ba hao ke botle ba rona, botle ba rona ke botle ba hao. Dumela ngwana mme tsohle ho Lesedi FM. Botle ba hao ke botle ba ka, botle ba ka ke botle ba hao. Lesedi FM o dutse le thuso motaung. Botle ba hao ke botle ba ka. Motho e motle khotso ho sengona ke kopa hore ha ile hore bophelong ba hao ke a tshwara hanyane tabena moya wa ka so matha hole haholo ke a tshwara hanyane ha ile hore hona le temana yeo e balang bebeleng eo o ikgothatsang ka yona mo mamedi mmamele ke reng lenanong lena la Makgulong A Matala. Ha ona le temana eo e balang wena yeo o ikgothatsang ka yona ke tlo o kopa hore o ko re fe yona hona jwale ke tlo o fa mohala ke be ko fe le WhatsApp ya rona o ko re fe ntate maine a o qhaqhollele yona ha ile ho na le temana yeo e ratang yeo kgothatsang kapa yeo mmao a neng a o balla yona bebeleng ke kopa hore ka jeno o ko re balle yona ke a leboha hle ka mono ka tlokolana
le wena calling ke o leboa Albert Phiri le wena ke a leboa ke kopa o ko re fe yona temana la o sa re balle o re fe yona temana ena moruti maina o tla kena go yona ke tlo mmulela hona jwale ntate moruti maina mo le wena mommamedi o ko mphe hona le temana ye o e balang ye o mmawaneng a e bala ntate maine o tsile a re ke ba Korinthe ba bobedi 5 verse 19 ba Korinthe ba bobedi 5 verse 19 o tsile o tshojalo o batla ho iutlwisisa ba Korinthe ba bobedi 5 verse 19 ke a leboa wena o tsile ke se ke file ntate moruti maine o ingotse Precious Mogapi ntate maina re ke Pesalema 92 atikatiwe yena are ke Jeremiah 29 verse 11 Jeremiah 29 verse 11 ke a leboa moruti maine ke tseno ke se ko o file etsona ntate wa ka mme ke tlo fa sebaka Brenda Matapelo are ke Pesalema 34 a re khoro ka jeno o go hlalose ntate moruti maine ke tlo fa sebaka ke tseo ntate wa ka Brenda are ke Pesalema 34 ke nano la Makgulong A Matala le etsa jwang go tloa hona jwale re tlo fa sebaka sena sa ro ko re fete e o e balang e o khothatsang empa o batla o utlwisisa betetsana maina ka kata rorope ka yona khara Makgulong A Matala re batla o isa ho ona Makgulong A Matala re a nka jwale re a lo wena Makgulong A Matala re a tsama ha re etsa tjena le fumaine moruti wa ka e motle mofokeng e ke mo ratang dumela Ntate Motau. khotso mofokeng wa ka ngwana chief Wow! khotso ngwana chief Ao la fetoa lenaneo. aya La fetoa lenaneo Ntate Motau. kai maine Jale ka jeno re tshwara ditemana tse momamedi a buang ka tsona. hallelujah Momamedi ha ya kwana ke ena a laolang lenaneo la Makgulong. ke yena ya le tsamaisang ka jeno Ntate Motau botle ba khaso ena botle ba lenaneo le. hallelujah Ntate Motau ke hore momamedi ona le seo a se etsang lenaneong lena ke ena le busang ka jeno ya le tsamaisang Ntate Motau. Ei wa tsaba o no tshwere majapane ay sugar ka re moya o tla o nka o hlothe eba re se re dula ke a tseba hore mono tsama teng no tsama kae ay obane Ntate Motau ha ba ntse ba sebetsa tshebetsong ya bona haholo lehlakore lena la makoloi ka kata mai wa tseba koloi eno e kholo na ke feng hallelujah Ntate Motau lentswe lena le ba le sebedisang la Kaizen au sugar man ho bolela hore motho ya mong le ya mong ya sebetsang o tshwanetse a sebeletse hore ho be le dintlafalo letsatsi le lelelele ka kata mai empa ntho e ke ratileng ke hoba le hoja ho ena le mafapha kapa department tse fapaneng leihlo le leng shebelo pele nngwe mme Kaizen ha ba ikenya tshebetsong au sugar e tloa faphellena e ya faphelleleng e ntse le jwang ay jwale ba na le lentswe le ba le sebedisang Ntate Motau hore ha ba sebetsa mmoho jwalo ke lentswe lena le ba le bitsang gang ho au so maine ba sebedisa lentswe lena gang ho hlalosa hore re sebetsa mmoho ka Ntate kata Motau e re ke re ho momamedi wa tshebeletso ya lesedi lenaneo la Makgulong gang ho hobane jwale re tlo etsa gang ho re tlo sebetsa le yena ka jeno mofokeng nano lena Ntate Motau ke la momamedi mpane ha re na etsa fela gang ho re kenya Kaizen ka hare ke ka ho jwale ke tshwanetseng ke phetle dibuka tse kgolo ka kata mofokeng phetla buka tse kgolo ngwana bo rona ha qala wa pele o re buka ke ya bobedi ya ba Korinthe hallelujah a re kgaolo ke ya bohlano temana ke 10 le na le metso e robong maine wa ka Ntate Motau momamedi ya batlang leqhepe a ka ya ho 930 ha ba bebele tshwana le ya ka re ke hore modimo
o ne o le ho Kreste. Hallelujah. Ha o busetsa lefatshe kgotsong ho ona ka o se balle batho dibe tsa bona. Ha! Mme o kentse ho rona polelo ya poelano. Hallelujah. Temana e kgolo ntate Motaung ho pola hore ka morao ba motho a etse sebe. Simong ya Eden motho la ka ja ha monate. Ntate Motaung motho kile a phela ha monate. Simong ya Eden. Wa tsela ntate Motaung ha o tla bona mohlomong mabenkeleng a dijo a bitswang di-restaurant. Kakata. Kapa o ile dibakeng tse di mo phewang teng ho na le hore ebe wena a ikepelang a ikgethelang o batla o ja eng. Ke dumela hore ba nkile taba eo bukeng ya Khenese. Hallelujah. Hobane motho na ja eng kapa eng empa ho na le sefate se le seng. Jwale ntate Motaung motho ha eta ho etsa sebe. Yes. Yaba wa lelekwa simong ya Eden. Maine. A lelekuwe simong ya Eden ntate Motaung. Yaba lifule a qala moruti maine a potle ka ho nna. Kakata. Yaba bothata bo a qala. Hallelujah. Empa temaneng ena eo Paulus ha ngolla phutheho ya Korinthe. Ore modimo o na o le ho Kreste. Ha o busetsa lefatshe kgotsong ho ona. Ka o se balle batho dibe tsa bona. Ntate Motaung ho pola re sa tswa matsatsing a re neng re hopola tlhagiso ya morena wa rona. Hallelujah. Modimo itse ha re boelanya le yena. Yes. Ya re modimo ha re fa kgotso. Hallelujah. Morena Jesu ya ba ikiana ya nkang kahlolo le molato wa rona. Ntate Motaung re hauhetswe. Hore modimo ha ne a busetsa lefatshe kgotsong. Ntate Motaung o ile a sebedisa morena Jesu Kriste. Ke ka ho lentswe la pela ile re ntate ba tshwarele. Hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. Ba nketsa dintho tse bohloko empa ntate ba tshwarele. Ba nrohaka ntate ba tshwarele. Ntate ke sejwa ke batho bao ke ba etsang hantle empa ntate ba tshwarele. Hallelujah. Ntate Motaung mona morena Jesu ke kopa o shebe o na sa bue le basutli ba hae. Empa o ne a bua le ntate wa hae. Ho na le nako ya o tshwanetseng o bue le modimo o kgaohane o bua le batho. Ho na le nako ya o sa tshwanela o ye leveleng ya ditsebo. Ka o phahamele leveleng ya thoriso. Ho na le nako ya o sa tshwanela o theohele tlase dithwako. Empa o phahamele dikgonolofalong. Ngwaneso ya re fante mama yena ntate Motaung Paulus hore modimo o ne o le ho Kreste. Ha busetsa lefatshe kgotsong ho ona. Ka o se balle batho dibe tsa bona. Le kajeno lena ntate Motaung mang le mang ya dumelang ho morena Jesu. Mang le mang ya mo fang bophelo ba hae. Yeo ka nnete o a tshwarelwa ka ho felletseng. Yes. Ntate Motaung re na le temana yeo ngwana bo rona re fileng yona e matla ka tsela e makatsang. Wa tseba ntate Motaung Moruti ho wa na ka. le ntho ke kopang o shebe. Hallelujah. Ore morena ha le sefapano Yes. o na le ntho e nngwe yeo ke lakatsang re ke re shebe hobane jwale go bua nnete temana ena e re modimo o no le ho Kreste. Modimo o no le ho Kreste. Ha o busetsa lefatshe kgotsong ho Kakata. mme o kentse ho rona polelo ya poelano. Hallelujah. Ntate Motaung wa hlokahala hore re boelane. Oh yes. Poelano e etsa re be le matla e re kgutlele Majapane. Taba ya kang ho ke taba ya hore re emang island. Hallelujah. Taba ya Kaizane bolela hore ke ithute ho ntate Motaung be ke a ntlafala. Kakata. Ha ke bone ntate Motaung e le sera ho nna empa neng ke bona e le mothusi wa ka. Kakata. Ha ke bone ntate Motaung a tseba ho feta nna empa ke bona e le sisiu seo nka yang ka fitla ka hula mahlale ho sona. Hallelujah. Hoba bophelo bo jwalo tse ke ithutang ho wena batho ba ithuta ho nna. Hallelujah. Tseo batho ba ithutang ho nna le tsona ba ithuta ho batho ba bang re ya temaneng ya bobedi.
moruti maine ha re fete re nke e mong hape ntate Motaung re ka nka e mong e ya temaneng he ya bobedi ke tswe ho fa ba bang jwalo ntate Motaung ho ya bobedi e ngwana bo rona re fileng yona o re file pesaleme ya 90 ke ne ke tjho yona a nang le metso e mmedi ka kata jale pesaleme ya 90 a nang le metso e mmedi ntate Motaung ke kopa hore re shebe temana ya bosupa leqhepe ke 500 a nang le metso e 5 re ke re eme temaneng ya bosupa leqhepe 505 e ba temana bosupa e sere le ha ba nyefudi hai ba mela e ka moroho ha le ba bolotsana kaofela ba atleha ke hore ba senyehe ka ho sa feleng maina o reng jwalo temana borobedi re empa wena Jehova o ntso le mookamedi ya phahameng ka ho sa feleng ke itse ke nke ya bosupa e re banyefudi ba mela jwalo ka moroho ka kata ntate Motaung a ke tsebe hore na o la ka bona ka morao ho dipula nakong ya hlabula wa bona thepe e nyoloha mane yes o bone seruwe se nyoloha mane aya o bone setlalemanyolo se nyoloha mane o bone spaile se nyoloha mane maine jwale banyefudi ba jalo ka moroho haleluya ntate Motaung o imelelang hohle o mong o hlaha hodima mafika o mong dipakeng tsa mafika o mong o ihlahela fela pelatse banyefudi ba jwalo ha o tsebe o ka ba thiba ntate Motaung ha o ka wa ratwa ke batho kaofela ho na le bothata o na le bothata ha o ka wa pelwa ntate Motaung bothata bo teng haleluya ha o ka wa pelwa matsoho ke bona kaofela o tsebe ho na le bothata haleluya ha ba ka o rorisa kaofela o tsebe ho na le bothata tshwanetse ho nno bane le meneketsane o tshwanetse ho nno bane le ba bang ba nyolohang jwalo ka moroho haleluya ntate Motaung e re ke supa hore moroho ona le ha o hlaha jwalo ka ha mongodi wa pesalemene a re banyefudi ba jwalo ba mela jwalo ka moroho empa ke kopa re shebe mona ntate Motaung amen moroho o mela o na le nako o tlo kgua ka yona moruti maina ha ke e rata o e beha jwalo ai behe moroho le ha o ka wa mela wa nona wa ikgantsha ho na le mohlang o tlo tla kgua mme ntate Motaung re ka thusana lenanong la Makgulong hore ya tsebang hore ke monyefudi ya nyefolang bana ba Modimo ya nyefolang ba ntate Motaung mohlomong ba mo fetang ka talente le ka tsebo le kama a tsebe hore moroho wa kgua jwale bohloko ke hore moroho ha o kgua ke mang kapa mang ho bohloko a ka kang hore moroho o tlosuwe moo o leng teng haleluya empa ba tshepang Modimo e re ke tlatselletse ngwaneso pesalemeng ya pele e re ba jalo ka sefate se hlomilweng ha e bue ka moroho ke banyefudi empa ba tshepang Modimo bona ke sefate se hlomileng pela metsi a kwellang se behang ditholwana tsa sona ka nako ya sona ha se foforehe makala pula le ha di tla ntate Motaung se a beha dithoako di tle se a beha ho bue tjena se a beha e ka re fate sena se re ba tlabe ba tlwaele ntate Motaung re ya temaneng ya boraro e ya ho ya boraro ntate temana boraro ke ya moprofeta Jeremia kgaolo ke 29 temana ke 11 ke temana e kgothatsang haholo obane Modimo ha bua ka molomo wa moprofeta Jeremia hore hobane nna ke tseba mehopolo ya ka ke ntseng ke hopotse bakeng sa lona hore nna batho ba hopotse hore nna batho ba bua eng hore nna batho ba sheba jwang Modimo re nna ke tseba mehopolo ntate Motaung ipota ka bona ke pota ka pota Modimo re ke tseba mehopolo e ke ntseng ke hopotse bakeng sa ho na le batho ba nang le mehopolo ya bona empa Modimo o re ke na le mehopolo e sa tshwane le mehopolo
kopa re ke re ba le temana ene re hobane nna mehopolo ya ka eo hobane nna ke tseba mehopolo ya ka eo ke ntseng ke hopotse bakeng sa lona. Hallelujah. O bolela Jehova. Yes. Ha ke tabere hobane ke mehopolo ya khotso. Ke mehopolo ya khotso. Pas ke mehopolo ya khotso e seng ya bobe. E seng ya bobe. E be tsa felwane bere ke tle ke le nehe etello e molemo. Hallelujah. Le seka le tshepisang. Hallelujah. Ntate Motaung a ke tsebo re na temana ena hore na e ya ho momamedi o fensebeletsong ya lesedi. Bua moruti. Ya entsweng hampe, ya ntsa bua hampe, ya tsekiswang, ya hula-hulangwang ka mona le ka mona, ya khitlwang ka ditsu, ya tolokwang hampe. Maine. Modimo re be se re re ho yena. Modimo tseba mehopolo ya ntseng a e hopotse bakeng sa hao. O re ha se mehopolo ya bobe, ha se mehopolo ya bokgotso, ha se mehopolo ya bokgopo, empa ke mehopolo ya khotso. Hape o tlo neha etello. Ho na le batho ba ileng ba sheba qaleho, empa etello ya hao e keke ya tshwana le qaleho ya hao. Etello ya hao e tlo phatsima, e keke ya tshwana. Modimo re ke tlo neha etello entle hape ke tlo fa se ka o tshepisang ke shebile nako mo e leng teng Ntate Motaung ha re qetela re tsebe ho nka temana tse ding pesane meke ya 94 ke e rata ka pelo ya ka kaofela le e tshwara hona teng mo Ntate Maine re lokela ho ya mabenkeleng ka mo mamedi eno ya re fileng pesalema 94 re ya ho yena jwale hang fela ha re khutla mabenkeleng re tlabe re nka mo mamedi eno wa pesalema 94 tshwara jolo mo fokeng ye motle. Tshebeletso e ratwa Lesedi FM. Mo mamedi ke nako e telele o bala ditemana o di bala o sa utlwisise empa o itshedisa ka tsona. Lenaneo la Makgulong A Matala le o fa sebaka hore o re fe tsona ditemana tsena. Dr. Maine a di tshware Maine a o fe tsona hore na di bolela eng empa sa fe wena fela o le momamedi fa di milione tsena tsa ba mamedi ba Lesedi FM. Khotso moruti Maine pesalema 94. Ntate Motaung pesaleme ke ya 30 momamedi ha re tshwarele 30 ana le metso e mene. O pesalema 34 ke kopa tshwarelo pesalema 34 ke a leboa. Ntate Motaung e re ho yona re tshware temana e le nngwe. Hallelujah. E le temana ya bosupa. A ke tsebe na o ba neng ke ntse ke ya temaneng tsa bosupa di pesaleme. Temaneng ya bosupa Ntate Motaung le kgepe ke 478. Temana bosupa re lenyelo ila Jehova. Hey. Le la rapela ba motshaba. Maine. Le ba boloka. Jwale Ntate Motaung ba tshabang Jehova. Le hadira di ka tsatla di le sekete le tsong la bona le letona. Hallelujah. Ba tshabang Jehova. Ba lwanelwa ba tshabang Jehova. Ba hlolelwa ba tshabang Jehova le ha ba robetse Ntate Motaung ho na le lenyelo ile ntse le ba libeng. Maine o reng jwale? Jwale motho a makane hore ho na le dintho tsa ileng a di leka. Moruti Maine tlokwana ka nqena. Ho na le dintho tsa ileng a di loa bosiu. Ho na le mafito a neng a tlamare mona ngwana modimo a keke a feta. Temana ena re ba tshabang Jehova. Ntate Motaung lenyelo ila Jehova le la rapela bona. Dintho di tlangwe di a tlamolla. Mamati a kwetswe mamati a bula. Ntate Motaung e renke ke bua taba ena ya tshabang Jehova. Ntate Motaung ya ikokobetsang ka tlasa hae. Hallelujah. Hona ke kopa moruti Maine a go sebedise lentswe ke a tseba Ntate Motaung hore sebeletsong e buang Sesotho ho dispatcha lenyeloi ho assign wa lenyeloi le ho tweng wena tsamaya ka mora Ntate Motaung ha ona le ntho e tlang o ithibe ha ona le ntho e tlang o e block Ntate Motaung e re ke bua mantswe
tsuyana hona le nako dilemong tse re phetseng ho tsona le wena ntate Motaung wa tseba no tla utlwa lenaneong la rona la ditaba utlwa ho tshothwe le tsebe o sane ka mora dilemo tse kana kgwedi e tla tshira letsatsi. Hallelujah. Moruti maine ya mamona hantle Bua hle. a o thwe kgwedi tla thiba letsatsi. Hallelujah. Eba ho latela puo ya tsa bolipi kapo puo yena e shebileng sepakapaka. Yes. Eba ntate Motaung se ho thwe ke eclipse. Hallelujah. Jwale ha e eclipse o bolela hore ntate Motaung kgwedi sira letsatsi ke kopa nkutlwe na ke ya kae ntate Motaung. Etsa momamedi ke yena ya itseng o kakate moo. Jwale ntate Motaung nakong eo kgwedi e thibang letsatsi kgwedi ha e leleke letsatsi kgwedi ha e tebele letsatsi empa e thiba bohale ba letsatsi Ha. hore bo ske ba fihla lefatshe Aish. lenyelo la Jehova le la rapela ba motshabang. Ke kopa ke bue tjena jwalo ka mohlanka wa Modimo ba babe ha ba timetswe ntate Motaung ba o hlwaileng ho blokuwa dintho tse bohloko tse ba tlotla di etsa e ba bewa hore ba tle ba tsebe ho bona katleho ya hao. Moruti maino so fihlile ntate Motaung nakong ya eclipse kgwedi yona e thiba letsatsi e thiba mahlasedi e thiba bohale empa ha e leleke letsatsi. Ntate Motaung re kena sehleng seo ka sona momamedi a nkileng taolo ka January ba tlohelle ba bue ba tlohelle ba lwane ba tlohelle ba sebe empa ho salang ke hona Modimo tlo teka tafole ponseng ya dira tsa hao o sa tla ja monono le bophelong bona. Ntate Motaung e re nke momamedi a re fe ditemana tse ding hape E re ko fe temana e nngwe kwano mme temana na itswa ho Victoria ke diketso 16 verse 25 ho ya ho 28 o tshojwalo a ko ishebe etswa Victoria. ntate Motaung e re ha o e bala Bibeleng empa bosuwa boholo. Hallelujah. Oh, Awusuka Paulus le Silas my ba ne ba rapela ba binela Modimo difela hallelujah. mme ba kwaletsweng le bona ba ne ba ba mamela. Hallelujah. Ntate Motaung Paulus le Silas ba shapelwa bopaki ba shapelwa mosebetsi wa Kriste empa ha ba le tronko hona le ntho ke kopang ke re shebe temaneng e Ishebe kapa ditemaneng tseo ngwane swa buileng ka tsona Victoria. ba kenwa Victoria ntate Motaung ba kenywa phapusing e ka hare ha ba le phapusing e ka hare ha se mohlolo hoba morena Jesu o na kentswe hare dipakeng tsa dising. Moruti maine tlokwa kakata hona le batho ntate Motaung ba sa o rating ba Modimo a ba sebedisa hore ba o etsetse God of honor. Yes. Le hoja ba o bua hampe ba o tshaba le hoja ba bua momamedi wa lesedi hampe kapa ba mo etsa hampe ba mo tshaba. Ntate Motaung a le kene shebe mona Paulus le Silas ba ka tronko ba binela Modimo difela. Hallelujah. Hona le batho ba ba mametseng ntate Motaung sehla se re kenang ho sona Modimo o ska ba wa batla di-spectator. Yes. Hona le batho ba tlang ho mamela moruti maine ema hantle ntate Motaung ba ne ba binela Modimo difela. Hona le batho ba ba mametseng. Yes. Hona le batho ba sa ba rateng pa ba ba mametse. Hona le batho ba sa batleng ho utlwa letho ka bona empaneng ba ba mametse. Jwale ntate Motaung ha ba ntse ba binela Modimo difela temana ena ha ya pele ngwaneso Victoria ai o re file temana e matla le wena a re mme hang temana ya 26 re mme hang Hallelujah. sisinyawo e kgolo ya e bateng Kakata sisinyawo e kgolo ya lefatshe ya e bateng metheo ya tronko ya ba ya sisinyeha hang menyako kaofela ya bua Hallelujah. mme mahlahlela a lokolo ntate Motaung bo Silas
sentse ba binela modimo ba mo binela difela ba lemetse ba shapue ba kwalletswe maotong a bona ho na le sefate kapa dithupa tse patisitseng maoto a bona e re ke o bolelle batho ba ne ba etsa jwalo ba ne ba le bohlale hobane ba ne ba re ha re ka ra limita kapa ra ngotla motsamao wa bona ha hona ntho ba tla etsa empa ba lebetse ntho e le nngwe hore o ka nna wa ngotla motsamao o ka nna wa mpofa matsoho empa neng matla a lefu le leleme matla a lefu le bophelo a lelemeng ha ba sa o kwala molomo ntate Motau o tla bua katleho ha ba sa o kwala molomo momamedi o tla bua phamiso ha ba sa o kwala molomo momamedi o tla bua mamati a bulehileng o a bua o ntso le ka tronko ntate Motau yena ke temana e matla e re hang metheo ya tronko ya sisinye ntwene ba tlamme yawa bona na ho sisinye hai mabota ke a bona tronko empa ho sisinye ha motheo foundation yes ntate Motau wa tseba nako tse di modimo ha o lwanela o shapa foundation motho e mong a bare yena re a bona hona le mantsa mathateng o matha bo Bushbuckridge matha bo ka motima ina yema mona hantle a thenyane o a lwanela ho shapua motheo batho ba re ba beha dita ho shapua motheo ntate Motau batho ba re ba aha ka leshano la bona motheo o ele hore ha wa tsitsa leshano la bona lewe ngwana modimo a lwanele re nka temana engwe ntate Motau ema hona temo moruti maine re a mabenkeleng ke kopa jwalo hle metsotso mashome a mabedi le metso e meraro hantle ka morao go rwa ya leshome momamedi lenaneo la Makgulong A Matala le tsamaya le wena hle ke a leboa hle ngwana motshweneng ke bone ngwaneso ha o phamisa letsoho ore amen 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 masontaha motshweneng ke a leboa wena nang ke hlomedi ke o bone tsholofelo ke o bone hle ha o bua le rona ho marangrang a Lesedi FM ntate moruti e re ke tlohe ho Victoria ya re fileng diketso ke tle ke nyolowe hona jwale temana eo ke yang ho yona ke Gazile me Gazile yena o re fa Pesalema 117 Pesalema 117 ako kene ho yona mofokeng wa ka ako kene ho yona ngwana chifi re utlwa hore o a e bala jwalo o batla hore e ke e bue le yena ntate Motau Pesalemeng ya 117 antle ha se Pesalemeng na le ditemana tse ngata hobane e na le temana tse pedi fela e re temana ya pele leqephe la 515 sehloho sa yona se re ditjhaba di biletswa ho kena mmusong wa modimo e re rokang Jehova lona ditjhaba tsohle mo roriseng lona merabe kaofela haleluya ntate Motau temana bobedi re hobane mohau wa hae o matla haholo bakeng sa rona mme nnete ya Jehova e hlola ka o sa feleng ha e katabe re bokang Jehova ntate Motau Pesalemena ya 117 taba ye kgolo ke mohau wa modimo o matla haholo haleluya mohau wa modimo ntate Motau wa kgona ho lata Dafita a le meraka bana babo ba tswile ka mahetla bana babo Samuel ha ba sheba bona ba tshwanelwa ke borena empa ya re lenaka le tshwanetse le tshele oli ha o bana dibuka tse ding ntate Motau tsa thuta lentswe la modimo di re ehlile o ile a leka ho tshela empa modimo a thibela oli hore e tsholohe o fihlela Dafita la tua jwale ke taba ya mohau hobane o la tua jwalo a ntsang kgaboloko maotong o la tua jwalo a etswa meraka yena mahlo a mo sheba ha ana boyelo mahlo a mo sheba ha ana tshobotsi le mehopolo ya borena empa
maqetellong yena ha fihla ntate Motaung e re nke morao fela hanyane ho na le mokete o no tshwanetse o etswe ka mora tlotso yao wane a tlotla borena hobane Saule o na ikgantsheditse Modimo moruti maine e qetele re tle re tsebe ho a letsa dintho ya re ntate Motaung Dafita ha yena qeta ho tlotswa bana ba bo ho ile ha lekwa empane ba ska ba kgona ho tlotsa mokete wa ska wa ba teng ha yena qeta ho tlotsa a tswa meraka a tsama ka maoto a sa bona hale mokete wa ba teng ho na le momamedi re tshwanetse mo bolella lenaneo la Makgulong hore mohau wa Modimo ha o fitla hodima bophelo ba hao lebella mokete o moholo ntate Motaung ene kare ha ebe Mike Bakamela o na le teng o na tlo re ke etsetswa mokete o moholo lefelleng ya tseba o na tla bina ka mantswe yao ha mohau ka tao fihla o tla bona dintho di tlo loka ho tlo bana le mokete o tlo tla o etsuwa ntate Motaung e re santsane ke le mona re ke re hetle fela ke kopa ke mpe ke kene tlasa mapheo a hao o senga ka jeno lena e re ha ba re ya change butterfly oh araba oh morena morena ai Ntate Motaung ke kopa ke mpe ke tlohele nano lena maina ai nke ka tswa mona Ntate Motaung maemo a le tjena ai Mike o re Jesu mpone askis o bane mohau wa Modimo matla re mpone ha ke kgathetse a ke tsebe o e hula kae Ntate Motaung maina ke tshwanetse ke thusana nalle a ke tsebe na o e latile o kae o tlo mo utlwahanyo lo hore mona felle Ntate Motaung Ntate Motaung yes maina Mike o re mona lefelle yad o ntokisedise shit mokete o moholo maina emma ba ile batho ba o sile maina ba ntshitse ba entse dintho tsohle shit ha e tswa mokete lefelleng ntate ka baka la morena Jesu ke a leboha ka dilemo tse fetang 25 ke le lenanong lena maina me ke leboha tsela ya o sebedisang Ntate Motaung ka yona Modimo wa ka ntho e ke kopang ke hore o mo fe ditshiu tse telele tsa boiketlo man maina hobane ho na le meya e bonang bophelo ska ba wa mo tlohella le nakong ya botsofadi ke bua mantswe ya Dafita Modimo wa ka ke re ntlong ya hae Modimo wa ka lefura la hao la poloko le ska ba la tloha re babatsa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ai maina minatisi ai kai batla kai minatisi nkai bona ka ai Ntate Motaung nana ole moruti wa ka hai ke a leboha moruti maina Ntate Motaung ke a leboha ntate a re fe Modimo sebaka a re lebohe momamedi wa lesedi ka hore kgannela naneo lena mme re o lebohe ka ho fetisisa amen jalo ka o ne le captain a na tshwere skepe hore se tsamayang amen a re fe Modimo sebaka etse mosebetsi
Mofokeng Makalo a re ho phethehile re a leboha ntate Motaung ke a leboha re ntate Moruti di chabe re mo fe sebaka hona jwale